Nyob zoo nawb, txoj kev no lawv tab tom tuaj ua tshiab. Txoj kev no yog txoj kev nce pem rau sab pob pem Moos Cab nawb. Tej no toj roob hauv hav ntsuab xiab zoo nkauj kawg. Hnub no ib hnub huab cua zoo heev nawb. Tej toj roob hauv pes ntsuab xiab. Puag tim no yog lub tsag Pham Caj Lej nawb no. Qhov liab ploog puag saum no yog txoj kev nyob puag saum no. Txoj kev no siab heev nawb. Ib pliag kuv yuav coj sawv daws mus nce kom txog puag saum qhov kev liab liab saum no ntsia rov qab los ntawm no seb suav yaj npaum li cas, seb kho siab npaum li cas nawb. Tam sim no lawv tab tom kho txoj kev lawm, sam sim zog khawb kawg nkaus. Txoj kev no nkhaus nkhab nkhaus nkhaus rau puag nram no ne. Teb chaws no hav zoov loj heev nawb, toj roob hauv hav phem kawg nkaus nawb. Tsuas xiab xiab rau puag pem no lawm. Txoj kev teb qhov no rau pem tshwm puag saum ib nta saum no ne. Tam sim no kuv tuaj nto plaws rau puag saum txoj kev tsheb liab liab puag ta tsom rau nej pom ib pliag ntawd, nyob puag saum no ntsia suav yaj rov qab rau puag tim zos nawb. Qhov puag tim no yog txoj ncauj ke puag ta kuv tuaj kuv tsom rau sawv daws saib ib zaug nyob puag nrad tsom tuaj. Txoj kev no liab ploog rau puag nram no tuaj rau qhov no nawb. Nkhaus nkhab nkhaus nkhaus tuaj rau qhov no, los mus rau qhov no nawb. Los qhov no ces ploj qhov no, ces los tshwm rau tom no ne, tshwm qhov no, ces los txog qhov no ces qhov no yog qhov lub pov roob puag ta nyob puag nrad ntsia pom tuaj siab siab uas liab ploog. Los qhov no ces chaws dawm rau tom no lawm. Ces daw ntais no puag tod na, teb chaws no hav zoov tseem loj heev na, teb chaws no. Qhov no yog qhov kev txhub rau puag hauv kwj ha na, qhov no ntxhab tas zog rau puag hauv lawm. Cuaj liab npog lus rau puag nrad, cuaj fiv lawv xwb na, chim no. Zaj tom no yog ib zaj hav xyoob dag na, zaj no tom ua pob zeb pob tsuas rau tod lawm. Zaj hav xyoob dag qhov no rau puag tod ntxhab tsis tsawg rau puag nrad lawm na. Tam sim no tuaj txog puag pem roob siab na, pem cov laj roob siab ua pem no muaj hav ntoo loj na, muaj hav ntoo loj muaj kuj yem na. Tsob saum no yog tsob kuj yem. Tsob kuj yem no tej zaum nyob tau ntau xyoo los lawm vim nws twb siab heev lawm. Puag nram no yog ib tsob kuj yem thiab na. Tsob kuj yem no tab tom tawg paj daj rhuv. Los rau zaj no yeej puav leej yog hav ntoo thiab hav kuj yem xwb. Ntawm no kuj yog ib tsob kuj yem no. Nyob tej hav zoov toj siab no, niag daum niag kab niag noog quaj zom zaws na. Daum tab tom quaj saud tuaj. Qhov no kuj yog ib tsob kuj yem na, tsob kuj yem no zoo li no na, tsob kuj yem tab tom tawg ib co paj daj daj nyob rau saud. Thaum tawg cov paj tas ces txi txiv na, txi txiv. Lub txiv luaj nkaus ntxiv taw xoo. Cov txiv kuj yem no tej tsob coj mus hau noj kuj yeej qab kawg nkaus na, tsob hau muag. Tsob hau tsis muag kuj noj tsis qab thiab, pluas pluas thiab. Ntawm no yog ib pheev pob tsuas na, pheev pob tsuas no loj tas zog, daj rhuv rau puag tod na. Sab saum no yog cov hav xyoob khim yav tas los thiab hav pob tsuas xwb ces lub caij no ntuj qhua nws tuag ua kas ntoo twb vog puag tom no. Tuaj txog tej roob siab no, me kab me noog quaj zawv lub kho siab tiag tiag. Ua ntawd ho rau pem tim lub kwj ha tim no na. Roob hav loj loj tog tog rau puag tim no lawm. Txoj kev khiav kiag lub dawm no rau pem tim hav zoov Zuaj Xib rau puag tim na. Ntawm no yog ib tug me nyuam dej ntws nto txias zias na tus dej no. No thiaj tseem tseem yog dej toj siab na. Ntws pem cov hav zoov pem no los. Tam sim no lub hnub twb yuav poob qho na, lub hnub liab ploog pem tim npoo roob no xwb. Me kab me noog me nas quaj zom zaws, tus yuav xawb lub chaw pw los quaj sib nrhiav los mus nrhiav lub chaw pw, tus yuav los xawb noj yuav los pw los tab tom tuaj mus xawb noj na tam sim no. Me diab toj siab, me daum dab laug quaj zom zaws. Kho siab heev tsoom phooj ywg sawv daws na, tas li caij tam sim no huab cua txias zias xwb. Yog mus zov nas, chim no ntshe nas twb tuaj tuaj lawm.